Tikulandireni kuita kuli konse kumene mukuonera haso yanga lero. Timakamba kuti haso yanga timacheza ndi anthu osiyana-siyana amene amachitanso ntchito zosiyana-siyana. Tsiku la lero ndakutengani munthu amene ntchito yake ndikuphunzitsa agalu. Ena ndikangokamba za agalu amakhala thupi kale kuthawathawa. Ndiye tifuna timve kuti kodi ntchito yophunzitsa agalu kapena kuti dog trainer amapanga chani owa. Ndikulandireni bwana. Zima kwambiri. Inu dzina ndi ndani komanso kumudzi ndi kuti? Ine ndi Evans Kimbota, kumudzi Zomba. Zomba. Kumalosa uko. Chakumalosa uko. Chakumeneko. Timapitirira pasogolo. Timatsika basi pa Matawali. Kumene ndimangodziwa kumalosa chifukwa murumu munangobwera malosa. Malosa basi. Ya, nge timasika basi pa Matawali. Timatenga sewa kwa jadi. Ya. Kuchoka kumeneko kubwera ku Lilongwe. Yes. Mumagwira ntchito yanji ngakhale ndayikamba kale. Ine ntchito yanga ndi yophunzitsa agalu. Kuphunzitsa agalu. Bwana. Ntchito imeneyi munayamba liti? Ntchito imene ndinayamba pakanthawi 2007. 2007? 2007 imene ndayamba ntchito imeneyi. Koma kwenikweni ndinayamba ngati gadi. Tinayamba ntchito imene ku Safetech. Ya, so kuphunzira agalu nakaphunzira ku team security. Ya, so taphunzira kumene ku ntchito imene iyi nangogwiranso kwa chaka ku company imene ya Safetech. Then kenaka ndazangoyamba dzanga kuyamba kuphunzitsa agalu ma area mu. Munakhala mukukula kumakonda agalu kapena bwanji? Chiyambi chake choti kukula sitinakule nawo kwenikweni. Komano kalikali lichamukuziwa nthawi imene kunali amayo pioneer. Ya, so nthawi imeneyo amati akamaguba ndi agalu pa stadium, Pakamzo stadium pacha. Ndimakhala nazo chidwi. Maka apolisi aja kamathamanga ndi agalu aja choncho ndeni makhala nazo chidwi koma so na agalu kumapanga activities ngati iyi. Ya, so ndinkakhumbira nthawi imeneyo kuna kuti koma nanenso ndikazakukhala kuti ndakula ndapeza mwayi woti kugwira ntchito ndi agalu. Ine ntchito yanga izakhale iti izakhale imene iyi. Ero mali sinofuna kugwira ndi anthu kwenikweni munacheza ndi agalu. Ndizacheza ndi agalu. Ndentangobwera kuno ku Lilongwe ndikufunsira ntchito ya ulonda. Ndikunditenga kukapanga training za agalu ku team security. Nanguti basi moyo wanga uja nduti moyo wanga ndi umene. Basi nkenaka ndikumapeza mwayi sopano kumakumana ndi azungu kumaphunzitsa agalu mu mayadi. Training imene munkakaphunzira yophunzitsa agalu. Yes. Imakhala training yotani? Imakhala training ya yopya kwambiri. Because nanga si galoti sunamudziwe ukukumana naye koyamba. Ndiye ndichito be yovuta. Chifukwa kuti sunamudziwa ona kuti kodi galu yamakhala motani. Nanga mukhoza kulumikizana motani. Komabe anthu amene anatiyambisa ntchito imene iyi ankatona musachite mantha. Okay. Galu ndo abwinobwino. Galu mukhoza kucheza naye imene mungachezere ngati munthuso ngati imene mumakhalira ndi zinyama zina. Ndizoona ndizoti galu khozocheza naye ngati mmene mumakhalira ndi munthu kazinyama. Yes. Yes. Kumpanga komandi akhalapa agona galuja nkumamva inde nkumamva ndithu kumalumikizana. Ena maiko anzathu nzoti amatha kuntuma galuja kukagula zinthu kubweretsa like ngati agalu ma golden retriever kaso amapanga activities zambiri. Amatha kumagwira anthu aja osaona aja. Galu? Inde. Kugwira anthu osaona? Kwa osogolera njira. Zimatheka ndithu. Ndondomeko yonse yophunzitsa agalu. Yes. Muka ukaphunzira kumene koko. Idatenga nthawi yayitali bwanji? Anatiphunzitsa for 1 week. 1 week? 1 week. Imene tinakhala tili ku team security. Mumaphunzira agalu special kapena galu wina aliyense? Wina aliyense. Amangotuza ona kuti okay mwabwera kuno kuzaphunzira za agalu. Aliyense apita akatenga galu. Nkungoti pasama ina agalu aja. Iyo katenga Max, iyo katenga Bruno, iyo katenga Chui, ukatenga Betty, kulima kennels. Monsema naika maina agalu. Ndaka ngukuza kuti wewe katenge Bruno. Umangopita pati
ndiye galoti sunakumane naye sukumuziwa koma akuza lero utengerani angokupasa lishi ndi chok chain. Lishi ndi yani? Lishi ndi chingwe chimene mmagwirira galuja. Okay. Yeah. Chok chain chimakhala nkhosi kuti mukatenga chain chicha ndikukola pa ndi chok chain ise like kola komano chimapanga ujenet chimayenda. That's why amachichula kuti chok chain. Yeah. So it is kuti mampanga hando anu galo anu bwino through that uje ma uje zipangizo zimenezozo. Ndi mukati mwayitanidwa kuti tufuna muzatiphunzitsire galu. Yes. Mumakhala mukamphunzitsa chani? Okay. Client akandiyimbira phone kuti tifuna muzatiphunzitsire galu. Choyamba amatuna kuti galu athuyi tifuna kuti akhale obedience. So obedience zimangotenga na kuti ndekuti afuna kuti azikhala akampanga command sit, stay, down, come, go. Zinthu zimene azizipanga yani azizipanga follow. Then mumamphunzitsa mpaka na amadziwa kuti sit akhala basi. Yes, akhala. Down agona. Come abwera. Chimakhala chizungu chokha kapena kuti kulibe agalu mva chichewa kapena lipo. Chichewaso libwera kuno. Bwera kuno. Khala. Galu nkumakumvera. Pitilizani chida zimene zimakhala zochitika mukamaphunzitsa. Galu amamva language ina iliyonse. Oh. Language ina iliyonse galu apanga which respond. Mwatanza athu achichina aja mwina chinchon. Chwanche. Waimirira. Inde. Zina zimene makhamu kuwaphunzitsa agaluwa ndi chani? Like discipline ya chakudya. Galuja mkampanga command sit ndekuti mufuna mumuyikire chakudya chicha asangofikira kudya chakudya musanampange command. Oh. Akwenera kuti azidya by command ndekuti mmakhaona kuti mukumphunzitsa so zimene zija komanso asamangudya zija zoti changotayidwa. Mwina ena amatha kuponya za poison ndekuti galuja kupita ukatola ndekuti galuja afa. Koma galuja ngati chaponyedwa chinthu akangochipanga sniff then kuchisiya osadya. Agalu ake ndifuna ndimvetsetse pa chakudya apa. Amakwalala mwathumu akhozomalo kupuzitsidwa nkumamvera nkuona chakudya chija osakati. Yes. Kufikira mutamusa. Galu amakwalala uja. Kuzotheka. Achina popi omwewa. Inde. Zotheka ndithu. Ayina popi omwewa. Akhoza kupanga zimene zozo. Okay. Yeah. Koma nozimangotenga ona kuti nzeru zako ndi nzeru za galuja kuti malumikizana bwanji. Nzeru za munthu ndi nzeru za galu zilumikizana. Kuti afike sazona kuti galuja azipanga ziti. Azipanga zimene azipanga respond. Ndi mumamphunzitsa kutengera ndi zimene mwini wake akufuna. Mwini wake akufuna. Ko mukamaliza stage ya obedience training ndi tizafunanso kuti galu athu at least akhale ku vicious. Kuti kukabwera anthu asamakhale ngati kuti alipeti yayi koma azithaso kupanga ujeni. Mwina kukuwa kukabwera anthu. Komanso even ngati usiku uja ngati anga atulutsa galu aja azitha kuluma. Kuluma? Mmamphunzitsa galu kuluma? Timamphunzitsa ndikuonesani tatafuna kuzani bwino. Mukati mmamphunzitsa chimachitika nchani kuti galu mumphunzitse kuti aziluma? Galu ja timayambana naye. Timampanga kukhala friend. Akuti amayambana naye galuja kuti amphunzitse kuluma. Okay, pitilizani. Timampanga kukhala friend. Emwe jaso timathaso kupanga khala ngati so enemy. Kuti tayambana nonso pano. Ndeba poyambana ndipo mafuna sono akulume nonso pano. Leo ndi ndifuna ndimvetsetse pamenepa. Yes. Mukamamphunzitsa galuja kuti alusi aziluma. Amafuna alume inuyo? Amafuna kuti alume inu. Kukoza mayeso kwa galu kuti wakhala oluma amafuna alume inuyo. Alume ineyo. Chiro zina zanga zobwereketsa. Akuti amamphunzitsa galu kuti akhale oluma. Ende kuti mayeso wakoza galuyu ndekuti waluma iwowa. Tikhati kupitirira kuchezana bwinobwino kuti ndingomva kuti ndi chani chenicheni kuti galuyo ataluma iwowa zina akhala motani. Pitirizani kuonera kanema wanu chifukwa tili mu haso yanga pamene kucheza ndi bwana Evans amene amaphunzitsa agalu.
mwangotsegula kumene kanema wanu iyi ndi haso yanga pamene ndikucheza ndi bambo Evans amene akamba kuti ntchito yawo ndi yophunzitsa agalu. Ndeti sanapita break amakamba kuti amatha kumphunzitsa agalu kuti adziluma. Ndekuti adziwe zoti galuyi wakhoza mayeso amafunika walume iwowa. Ndifuna ndimve kuti kodi galuyi akaluma zimakhala potani. Bwana Evans, Yes, mwakamba kuti galuyi wakhoza mayeso kuti ali vicious akuluma. Yes. Amafunika akulume ninu. Yes. Amakuluma ndi motani, imafuna akulume ndi motani. Okay, timavala timati armguard. Okay. Kono. Yeah. Kapena koisuti. So ukayamba naye muja akabwera muja amaluma chiti amaluma chiti. Ndi timazona kuti galuyi nosono wakusa. Kapena alume koisuti. So koisuti jenzuti amaluma paliponse. Oh. Matha kungonsiya galuyi. Amadziwa galuyo kuti ndikuyesedwa? Ya, amadziwa. Amazona kuti apapa ntuti akundiyesa kuti ndipangiza kuti zakuti. Komano kumuyesa kwake nzona kuti be amakhala kuti akuzona kuti iyi ni ndewu iyi ndewu naneso ndifuna ndiyene kuti ndizipange protect. Ndiye kuti ndimene amabwera sona kuti alone so pano. Kodi amakhala kuti wapsentima. Wapsentima so pano. Wachaja. Ndakachaja so pano sukukhaso kuti ungamulandisesu ya. Hayi. Amakhaona kuti basi. Nde kuti no abwere mpaka na atsike no muyambe kucheza naye. Kuchoka kuti walusa mumapanga chani no. Basi timamutchula dzina then umachosa ziujeni zija zimene umavala zija then kuna akakhala calm down wangona telo working umangosa kuti ali friendly ndi pamene umatha kumpangaso peti bwino. Kodi nde kuti kumpanga affectionate. Nde kuti galu ali ndi maivaiva ma feelings? Yes, ali ma feelings. Kuti apa walusa iliyo mazona papa walusa. Timazona kuti apa galu walusa. Apa kusangala. Apa zabwino bwino umangona body language yet. Umaona body language yake kuti ili shaking kuna kuti ukoza kumana naye ukoza kulumiza naye. Koma ukazangoona unaona kuti waimika nchira kakhala ngati majema shepherd acha. Waimika nchira bare teeth. Ears up. Ndio amakhala kuti pamene ukonza kuti ali aggressive. Ndio usamuyandikire so ya. Inu galu anakulumani koni za serious mukuphunzitsa? Pompa. Muli ndi zipyera? Easy. Ndofuna anthu aone. Agalu? Sibweni. Inu munatemera kapena bwanji kuti agaluwa galuso? Galu? Wanoma pompa mwezi wa 3. Ndesi simafuna kusiya. Aya, ndisiya bwaji pimeti madira. Yeah. Kuluma inu kupita chipata. Zindi ndalama ntchito zimene magwira zili sibweni. Ndalama. Yazi mungasiyeni pali ndalama pa dziko pasanga siye sibweniwa. Ndifuna ndidziwe pali mitundu ya agalu osiyana agalu amene niyo makhanda uthera kuwaphunzitsa ndi agalu mitundu yake itiyo. Okay, majema shepherd, rottweiler, rhodesian ridgeback, Ken Corso, yeah, agalu ngati amene pa agalu amene mwatchulawa ndi agalu ati amene mazoto mtundu ndi wovuta kwambiri. Rottweiler ndi galu wopya kwambiri. Amakhaoneka bwanji? Rottweiler amaoneka wa black kosi. Wa black kukama kukukulu. Mena amaonekera popo. Ndi mena amaonekera so Rottweiler. So Rottweiler ndi galu ti amafuna unawo kuti umpange understand. Communication yanu isakhale yofoila yayo. Ikhale ndithu yamphamvu. Mukhale ndithu kuti mwapanga naye communication yamphamvu mukhale bond ndi galucho. Nde inuyo mukamakaphunzitsa galu zimafunika mumuyambe ali wang'ono kapena mathupiro ali wankulu kale? Nthawi zina alimatha kuina galu ali wankulu kale. Nthawi zina ali wang'ono mwina ali ndi 4 months. Akakhali elekeze wankulu kale ntchito imakhala ikulu so. Imakhala ikulu. Kwana ngasiuma ine akuna kuti umunyengiriri kale. Umunyengiriri kuti mulumikizane. Mukalumikizana. Pamene umayamba sopano kucheza sopano kuti umoyo wanu sopano kulumiza ndi galucha. Koma usungangomuyamba una kuti hey basi kuamba kulumikizana galucha ndikuti usakhoza kuluma. Okay.
koma mwati sikunatemere iya Yeah, sitinatemere. tibweza ndatanduzeni chilunga mulibe mphindi ndentalenda whatever sindione mkosi mwanu ndole kusana nditu ife mene timapita ku team security amene timakapeza kumene koko kunali agaloti opyaja. okay and amene amatiphunzitsa nthawi imeneyo amatiuza kuti aphanga ntchito iyi ndi andrama. Mukakhonza apapa mukapanga bwinobwino pass out bwinobwino zoti mukapita mukayamba kugwira ntchito mukangosamala zimene tikukuwuzanizi tsogolo kunde kuti muzakhala kuti mapeza mtendere wabwinobwino. inuyo mumathawa galu kuti kuona galu nkutawa ode akuthamangisana ayi ndithawa olwachilendo ayi mumapita ta bwere okay ayi komano zimangotengerana kuti kodi galu uja akubwera bwanji kuti kodi achaja kale kapena azikhala bwanji koma zoterozo sinakumana nazoko. okay communication yathu imayambira ngati kumpanda ngati kunoko lese ngati kuti ngati ali mu cage kwambiri akakhala mu cage muja ndi pamene umapanga noti galu uja unaona galu uyu communication yake ikhale motere galu uyu tipangeza kuti mwina kufika pano mu ntchito yanu yonse mwaphunzitsa kwa galu angati? Galu ambiri kwambiri 2007 ndikale ama kukumbukira nditu galu mwina almost mwina aliyesa amene munamphunzitsako koma ambiri ndi anapita family anala azungu azungu a UNICEF American Embassy ambiri nzoti anapita inaso anafa ntchito iliyonse imakhala ndi mavuto ino ntchito yanu mavuto aketi chani mavuto ndi kulumidwa akakulumani ndi mavuto ndi mavuto munabayitsiratu katemera wachiwewe kuti palibe vuto lililonse olo mutalumidwa ndi galu kapena bwana ayi tikalumidwa muja ndi kuti njira yake ndiyakutipatala kutata kuchako pakatreat kulumidwa nganyana ndipangira treat sinachira nayambiraso ndikuti nkalumidwaso mukalumidwaso mwiro chaliya sasa adzandilumanditi ni ntchito ti basi imene imakhalira ntchito basi kuti ukakhala ntchito matokupezana ndi machallenges. Ndi chinthu chiti chimene munamphunzitsako galu chimene mukakhala mati koma ndinamphunzitsa galu kuti adzipanga chonchi ndipo amapanga ndi chimene ndi chodabwitsa kwambiri pa zonse? Zinthu zake ndi zomwezo za maujeni obedience imene ndikuine nayo kuti kumpanga city stay right down come mwina kumponyera mipira kupita ukatenga mpira wacho kubweresera mumapangaso zimenezo akaya ngati ujeni kuponya chingwe chija galu chalume chingwe chija ndikumakokerana naye tagovowa ndi galu zinthu ngati zimenezozo. okay mawu anu mwina otsiriza pamene tikupita kucheza kwathu ndotani pa ntchito imene mmachita? ineyo mawu anga ndiona kuti kwambiri tingofuna kuti amene akutionera program ndiona kuti tingofuna chilimbikiso basi kuti maclient tizapeza komanso ndiona kuti khadi zipangizo ngati zima-coisuit izo zima-armguard kuimalawi kwathu kuno ndizoti tikusalira tikapanga kumpira ndi maiko anzathu ngati ku Zimbabwe. Ku Zimbabwe nasegula maujeni ma dog center kumene kumakumana agalu osiyanasiyana kumene uja kumakhangata kupanga socialization agalu aja titakhala nazo so kumalawi kunoko zinthu ngati zimenezo zikhoza kutithandiza so ngati kwa ineyo zikhoza kutithandiza ona kuti ntchito yathu ikhoza kupita pasogolo. Stop. Sit. Good boy. Let's go. Yeah, you will be here. Good. Stop. Sit. Okay. Good. Stop. Sit. Down. Sit. Okay. No. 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 Good. Stay. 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 Good. Sit. Okay, come. Good.
No, no jump, no jump, no jump. Run. No. Good. Go. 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 Back. Come back. Here. Your position. Sit. Down. Stay. Sit. Okay. Mmene ndimene ndachezera ndi bambo Evans amene ndi dog trainer akuti amamphunzitsa galu kuti asamangofikira kungodya chakudya yayi azideka kumadikira kuti kadyeno apa. So mwinanso ena ife azatiphunzitsekonso kuti tidzikhala ndi mwambo ngati umene, komanso akuti amamphunzitsa galu kuti adzilusa. Mayeso ake ngati wakoza galuyo ndekuti waluma. Zosangalatsa kwambiri. Kufikanso nthawi imene ndidza kubwetseni program ine ya Hustle Yanga, ndine Sunganani Sili.